Och jag vill bara säga ett varmt välkommen till 10 minuter. Jesu närvaro, Herrens godhet och hans kärlighet vid den helige ande genom sitt ord. Tack Jesus, för det är sant. Du bor i våra hjärtan och du vill sprida din kärlighet genom våra liv. Och jag tackar dig Jesus för att så idag skall seerne få uppleva ditt närvaro, din hjälp, din vägledning, din tröst och uppmuntring. Låt det bli till stor välsignelse. Jag överlåter mig i dina händer, Jesus. Amen. Ja. Jag gör detta på vart eneste program som du ser. Ge mig händer i Jesu händer. Och det är livsviktigt för mig när jag ska vara ett redskap att jag inte går ut i egen kraft, men ber om hjälp. Vi var inom det i förra program och talade om att vara brukt av han. Och det är väl signet, för detta är nåde. Allt är nåde. Hade det inte varit för Jesu kärlighets skull och det vi har fått uppleva, så hade vi aldrig fått varit i en slik situation. Vi hade aldrig fått varit med om någonting som kunde rädda oss. Aldrig varit med om någonting som kunde skapa en inre fred och en välsignelse. Detta är så fantastiskt att vi har fått uppleva sannheten. I vår tid talas det mycket om religionsfrihet. Men inför Gud existerar inte detta. Det existerar kun att ha ett sant liv som är att leva 100% med Gud. Allt annat är avgudstyrkelse. Allt annat förer inte fram. Det står i Bibeln något som är sannheten. Det är bara en mellanman till Gud och det är Jesus Kristus. Så den slags frihet som det här är snack om är ett bedrag. Det enaste som ger frihet, det är att söka livet genom vår frälser som kom och förlöste världen. Han är friheten. Han är sannheten. Han är den som ger nåde och kärlighet. Jag syns alltid det är en sån glädje att få tala om detta. Få tala om Jesus som kom som Guds son, som vi må tro på. Som vi må tro på. Varför säger jag det? Jo, för det är troen på han. Att vi bestämmer oss för att tro. Och ber Gud om att få tro. Till att tro sannheten och tro det som rätt är. Att han är Guds son. Och kom hit på en meget övernaturlig måte. Med att han kom hit genom en jomfru som het Maria. Som var en 16-17 år gammal. Och fick uppleva att den helige ande kom över henne och överskygget henne som det står. Och Gud på sitt mirakulösa sätt plantet in sin son Jesus i henne. Detta vet vi vill förfäktas i världen idag och lattliggöras. Många också som till och med har gått under navnet kristna har inte vill erkänna detta. Men gör vi inte detta så har vi ingen plats i himlen. För vi må tro ordet, vi må leva efter sannheten. För det är den som för oss hela vägen fram. Jag är så tacknämlig. Jag var en gutt som hade det vanskligt i min barndom och upplevde mycket negativt och följde mig väldigt förkastet och var med om smärtefulla ting på grund av ting jag upplevde som guttunge. Men allikevel, jag som kände mig som en tulling och som ingenting var där jag gick i skolan. Mig i nåde har Jesus frälst.
på toppen av det hele, så har jeg nå under, absolutt under senere tid, men også under lengre tid tilbake nå, fått være med å tjene han. Jeg sier dette i all ydmyghet, for det er kun Guds nåde, og det er han som skal ha æren og prisen. Men jeg er selv et vitnesbyrd som kan stemme i med hva Paulus sier i det første kapitlet i Korinterbrevet, der han sier det at det som ingenting var, det utvelker Gud seg. For å gjøre det til skamme som tror det er noe i seg selv. Jeg sier ikke dette som et hån imot noen, men jeg sier det i all ydmyghet, for jeg har fått oppleve nåde. Jeg har fått oppleve virkelig hva nåden innebærer. Jeg har blitt satt fri. Jeg har blitt renset. Jeg har fått lov å få del i Jesus av bare barmhjertighet. Og dette kan jeg ikke tie om. Derfor sitter jeg her framfor kamera også i dag og vil fortelle om denne kjærlighet. At det er ingen som er i en posisjon så de ikke skulle kunne oppleve denne sannhet. Kjenner du deg som et null, så er du egentlig det beste objektet for frelse. For det er nettopp den som ingenting er i seg selv, som Jesus kom først for å redde. Vi leser hans livstid her nede, at han gikk til de som var utslått og nedslått, og de som følte seg som null i samfunnet. Han ville gjerne være blant de intellektuelle og de som hadde kunnskap også, og flere av de tok det fornuft og tok imot sannheten, og det er ikke noe forskjell. Alle kan få komme og lære sannheten å kjenne. Men jeg sier det til deg, du som kanskje kjenner deg fattig i deg selv og liten. Se hva Jesus sa i bergprekenen. Salige er de fattige av hjerte. Vi er lykkelige, og vi som lengter og tørster etter rettferdighet. Vi skal bli mettet på alt dette. Vi skal få lov å oppleve at dette som vi lengter etter, det vil han gi oss. Hva kommer det an på? Det kommer an på vår oppriktighet. Om vi tar det på fullt alvor, om vi ydmyger oss og ber Gud ved den hellige ånd å hjelpe oss til å klare av det. For vi klarer det ikke i vår natur og i vår egen makt. Men vi klarer det ved Guds hjelp. Hvorfor er det slik? Jo, det er kun for det at det er Herren som skal ha æren. Han er en nidkjær Gud. Det er han som skal ha lovprisningen og takksigelsen og tilbedelsen. Han er det verdt. Han er den gode. Han er den som kom for å redde. Men han elsker oss som sine barn. Derfor så er det jo egentlig slik at hadde verden bare sett det, så har hele verdens befolkning anledning til å bli frelst, til å bli reddet. Ingen er i en situasjon hvor det ikke skulle kunne bli reddet. Ser du hva for oppgift du og jeg har? Det er å bringe ut disse gode nyhetene, dette glade budskapet om at Herren elsker alle like høyt, og han vil frelse, redde og forløse. Jeg sier dette i dyp takknemlighet til Jesus. Og jeg vil det skal gripe deg også. Så du skal bestemme deg for å leve med han. Han er veien, sannheten og livet. Jeg skal be for deg. Jesus, takk for du også her har ledet meg ved den hellige ånd til å tale om din kjærlighet. Nå ber jeg, far, at du ved din nåde og den hellige ånd drar på seerne, så de får komme nærme deg. Bli sanne, levende etterfølgere av deg, Jesus. Og gir seg hen til deg og roper om frelse.
Ja, jag säger till dig, du som ser på. Be denna bön. Jesus, bli min sanna Herre. Och jag vill leva med dig och tillge mig allt som har gått i stycker. Och du ska få liv i överflod. Amen.